Dómarar í dystinum í dag eru Uni Warburg og Hannes Warburg. Og so fara vit til liðini, og vit byrja við liðnum hjá VÍF. Nummar eitt, Sasha Nacho. Nummar tvey, Tróndur Jónsson. Nummar fýra, Philip Gunnar. Nummar sjey, Tobias Peter Johansen. Nummar átta, Jógvan S. Poulsen. Nummar níggju, Rói Hafnarsen. Nummar 10, Brandur Bjarnason. Nummar 12, Óli Jakob Olsen. Og nummar 13, Eyðun Danielsen. Og á beinkinum hjá VÍF sita Sjúrður Olsen og David G. Marka. Og so liðið hjá H71. Nummar eitt, Torstein Sivertsen. Nummar tvey, Rókur Kristjánsson. Nummar trý, Rói H. Thomsen. Nummar fýra, Helgi Poulsen. Nummar fimm, Rói Stalin Wilhelm. Nummar seks, Eyðun Berentsen. Nummar sjey, Høgni Vagn Høgsted. Nummar átta, Óli Midthun. Nummar níggju, Jógvan Gullfoss. Og nummar 10, Markus Berentsen. Og á beinkinum hjá H71 sita Niklas Andersson, Brandur Andersson, Poul Símun Bjerre og Thomas Sørensen. So er tað 3-0 til Vágar. Óli Mikkel. So er tað 7-2, áskoðarin sjey, Mathias P. Joensen. So er tað 8-2, áskoðarin átta, Jóhannes Óli Torstein Sivertsen. So er tað 9-2, áskoðarin níggju, Jógvan Gullfoss. Nummer 7, Høgni Hoydal. So er tað 12-4, málsmaðurin nummer 9, Rói Andersen. Jógvan! Jógvan! Come on! So er tað 12-5, málsmaðurin nummer 4, Philip Møller. So er tað 13-5, málsmaðurin nummer 3, Rói Thomsen. So er tað 13-6, málsmaðurin nummer 12, Rói Thomsen. So er tað 14-6, málsmaðurin nummer 7, Høgni Hoydal. okay, well, this is against it. That's okay. Just don't follow him. They need to shoot on someone, okay? Just don't follow him. You and Matthias. I don't care about this. Okay? I don't care about this. Okay? Wake up, please. We are sleeping. We are sleeping. We are down inside. We are afraid. Come on. I don't care for it. Come on. They sleep. Five goals in front. They are crying at home. Eyðbjørn Danielsen. So er tað 16 átta, málsførari nummar 12, hansara fyrsta mál, Rói Jakob Gorm Olsen. Ja! So er støðan 24-15. Málsøkjari nummar 7. Tað er hansara annar maður, Mathias Johansen. So er støðan 24-15. Málsøkjari nummar 2. Tað er hansara annar maður, Rókur Kristjánsson. So er støðan 25-16. Málsøkjari nummar 4. Tað er hansara annar maður, Eyðun Danielsen. So er støðan 26-16. Málsøkjari nummar 6, Eyðun Petersen. Høgri, høgri, Rókur. Spæl bóltin, ikki dribla ímóti sjálvum. Kom her og kom, kom. So er støðan 27-17. Málsøkjari nummar 4. Tað er hansara annar maður, Helgi Poulsen. So er støðan 27-18. Málsøkjari nummar 12. Tað er hansara áttanda maður, Rói Jakob Thor Olsen. So er støðan 28-18. Málsøkjari nummar 2. Tað er hansara áttanda maður, Rókur Kristjánsson.